Sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si ipuji ras isembah kami arah Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas wari enda, iberekenNdu denga kami kejuah-juahen ntah pe kesehaten, i bas kami muji ras mpermuliaken Kam, i bas kebaktin Minggu kami i bas wari enda. Malem ate kami, meriah ukur kami, Tuhan, ngejapken kerna pasu-pasuNdu e. Amin gia seh i bas paksa enda, kami i bas rumah kami sisada-sisada guna muji ras mpermuliaken Kam. Tapi si e, Bapa, labo ngkurangi i bas kami ngejapken pasu-pasu Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kami. E maka i bas kebaktin Minggu enda pe, lentisik nari sura-sura kami ngaloken sada bagin i bas KataNdu. Erkuasa kami tengah-tengah kami, kuasai pusuh peraten kami, gelah tangkas KataNdu e ialoken ras iangkai kami, gelah reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda, banci kami jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. KemahenNdu si ipakeNdu pe la lit pemeteh i bas ia, tapi tek kami alu kuasa KesahNdu si Badia e, ngasup ia mpetangkas kerna KataNdu e nandangi kerina perpulungenndu. Enda toto ras pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Pendidiken enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh kari ayat 9. Kitab Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ayat 9, bagenda katana, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah, gelah mbages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak si sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, 'Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah kubagesi pengertindu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu, e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Terjeng jenda kerna bahan khotbahta enda, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i japa pe kam ringan. I bas paksa enda, seh me kita ku bas Minggu Pendidiken, i bas mingguta kenca Trinitatis. Tapi sope lenga isehken kami, sungkuni kami kam lebe kerina me sehat-sehat nge kam, amin gia kam ibadah kerina i bas rumahta masing-masing. Mungkin seh i bas paksa enda enggo tedeh ateta nandangi Dibata, i bas kita ndalani kegeluhenta, tedeh ateta kerna rumah pertotonna. Tapi tek kami, i bas kepentaren si lit i bas kita, la kerina si e ngurangi makna, la banci sitadingken Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas paksa enda nina, "Kelengilah kepentaren." Kelengilah kepentaren. Rusur si begi sada kuan-kuan ngatakenca nina, nggeluh i bas doni enda, e me nggeluh i bas sada proses. E maka i bas paksa enda, i bas kita berproses ndalani kegeluhenta, proses pembelajaren e arus tuhu-tuhu sidarami, uga gelah banci kita reh ulina lebih sempurna i i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. E maka guna ndarami, guna ndatken kerna pemeteh e, melala hal si harus silakuken kita. Selaku orang tua, kita menyekolahken anak-anakta, e maka lit ikatakenna pendidikan formal, lit ka si ikataken kerna pendidikan non formal. Pendidikan non formal enda banci siadoken arah orang tua ntah pe i tengah-tengah jabu, arah les-les i sekolah, bage pe banci saja arah pengalaman-pengalaman hidup, baik secara pribadi, bage pe pengalaman-pengalaman arah kegeluhen kalak si deban. Ate kami ngatakenca, kai pe si idalani kita i bas kegeluhen enda, kai pe si ilakoken kita i bas doni enda, harus tuhu-tuhu arah si e sidatken satu pembelajaran, kepentaren, guna membenahi kegeluhenta gelah banci reh ulina. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi isinen kerna bahan khotbahta i bas paksa enda ibuat i bas kitab Kuan-kuan. Kuan-kuanen enda ikataken e me sada kitab hikmat, e me kerna pemeteh. E maka i bas bahan khotbahta enda pe ipersingeti kerna uga kin kerna satu kegeluhen e. Artina, kepentaren e labo banci kepeken terjeng kepentaren kecerdasen intelektual ngenca banci sidatken i bas kegeluhen enda. Tetapi kita butuh kerna kecerdasen spiritual, bage pe kecerdasen emosional. Gelah kai? Gelah banci kita sikap ndalani kerna perdalanen geluh. E maka i bas bahan khotbahta enda adi sigergari kari mulai Kuan-kuanen 3, i je ituriken kerna Salomo uga ia ndatken kepentaren e i bas kegeluhenna, e me arah pengalaman hidup, arah ajaran-ajaran orang tuana Daud i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. E maka Raja Salomo enda pentar perban kai si ilakoken orang tuana, kai si iajarken orang tuana man bana. E maka i bas ngaloken kerna kepentaren e, i bas bahan khotbahta, i bas Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 4, i je lit telu kata si akap kami sangat penting i bas kita ndalani kegeluhenta, ntah pe i bas kita ngaloken pengajaren-pengajaren i bas geluhta. Kai kira-kira si telu e? I jenda ikatakenna, begikenlah, megermetlah, ras ingetlah. Kataken kami sekali nari, i bas kita ngaloken pengajaren e, begiken, megermet, ras inget. Enda akap kami satu kata si sendalanen i bas kita ndalani kegeluhenta. Artina, i bas kita ngaloken pengajaren e, harus tuhu-tuhu sibegiken alu tutus, labo terjeng bas cuping saja. Labo bagi mentas-mentas bage saja, tetapi i bas kita megiken pengajaren e, harus tuhu-tuhu megermet nina e, berarti seh ku pusuh, jadi perenungen i bas kita ndalani kegeluhenta. Jadi satu pegangan hidup i bas kita ndalani wari-warinta. E maka pengajaren e lanai bo banci jadi beban i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari, tetapi pengajaren si ialoken kita e tuhu-tuhu meherga. E maka Raja Salomo ngatakenca, kepentaren ntah pe pemeteh e ergan asangken emas, pirak, ras permata, nina. Berarti e me tuhu-tuhu erta si mehergana i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. E maka adi sioge seterusna, Kuan-kuanen enda, ayat 5 seh ayat 9 i je ikataken, adi tuhu-tuhu pentar kita ndalani kegeluhen enda, kepentaren e me si njagai kam, nina. Kepentaren e me si njagai kam, berarti banci kita nilahken diri i bas kerina persoalen-persoalen nggeluh, kai pe si reh man banta ngasup kita ngalokenca. Baru si berikutna, adi enggo pentar kita ndalani geluh enda, kai nina i jenda? Kepentaren e me si ngangkatken kam. Berarti labo kebayaken, labo kenihagan, labo jabaten si banci ngangkatken kita, tetapi justru kepentaren itu sendiri e me pagi si ngangkatken kita. I bas ayat 9 ikatakenna i jenda, iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Luar biasa kerna erti sada kepentaren ntah pe kebijaksanaan i i bas kita ndalani kegeluhenta. Kai kira-kira senina ras turang si banci si renungken arah kata enda? Si pertama si bahan kami jenda, si perlu man renungenken i bas Minggu Pendidiken enda, uga nge kita sedekah enda ndalani kegeluhenta. Enggo nge kira-kira kepentaren e jadi perayaken geluhta i bas doni enda? Adi sinen tuhu-tuhu kerna perdalanen geluhta, sinen ni sekelewetta, doni tuhu-tuhu mereken penilaian si cukup tinggi man satu kesuksesan. Tapi adi sinen kerna doni enda, kai nge kira-kira ukuren kerna kesuksesan sekalak jelma i bas ia ndalani kegeluhenna? La banci lang i bas kita mengukur kesuksesan sekalak jelma, sinen je kerna kai? Kinibayakenna, jabatenna, kehormaten. Em si telu enda menurut. E makana adi bayakenca jelma, siakap-siakap ia sada kalak si mehaga i bas kegeluhenna. Tapi adi siperdiateken i bas ia ndalani kegeluhenna, mari sinen ku sekelewetta. Apakah kehormatan? Apakah sebuah jabatan? Apakah kinibayaken doni enda menjamin kerna kemalemen ate nandangi sekalak jelma? Labo tentu. Nterem jelma enda kalak bayak, tapi kekosongan jiwa justru yang terjadi dalam hati. Labo idatna kemalemen ate e i bas ia ndalani wari-warina. Kenapa? Engkai maka e banci terjadi bas geluhna? Padahal kai pe adi sinen secara ekonomi, dia tuhu-tuhu terpenuhi. Kai pe tempa-tempa adi sinen darat nari banci sikataken, lanai bo mungkin lit je perbeben geluhna, banci saja bage penilaianta. Tetapi adi sigar-gari terdauhen, banci la ternikmatina kinibayaken e. La ternikmatina kerna perdalanen kegeluhenna setep-tep wari. Apa yang terjadi? Sada ngenca jawaben akap kami, la ia pentar makeken kinibayaken e. La ia pentar ndalani kegeluhenna, artina kurang mempunyai hikmat i bas ia ndalani wari-wari. E makana arah temanta i bas paksa enda nina, "Kelengilah kepentaren." Artina, kelengilah kepentaren enda berarti darami kepentaren e. Darami kepentaren i bas kegeluhenta. Uga kin darami kepentaren e, ku ja kita lawes guna ndaramisa? I bas kitab Kuan-kuanen enda tangkas ikataken i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7. Kepentaren e rehna arah erkemalangen man Dibata. Erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan, bas Dibata ngenca reh kerna kepentaren si tuhu-tuhu i bas kita ndalani kegeluhenta. E makana uga kin kalak si erkemalangen man Tuhan, berarti setia megiken kerna katana, setia guna ndalanken kata Dibata. Baru seberikutna lit komunikasi si mehuli si tep-tep wari i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana idalankenna kerna kata Dibata e. La banci la, adi setia kita ras Tuhan, lit komunikasinta ras Tuhan, tek kita, pasti Tuhan ndemi pusuhta, ndemi kerna kegeluhenta i bas kepentaren-kepentarenNa. E makana arah kepentaren si lit i bas kita e, la banci la ngasup kita ngalaken kerina erbage-bage kegeluhen i bas doni enda. La banci la bicara misalna kai pe si reh man banta, ngasup kita ngenen hal-hal si positifna. Sebab kai? Idemi Dibata kita alu kesahNa. Lit kebijaksanaan e i bas kita ndalani wari-warinta. E makana Raja Salomo i bas ia iangkatken jadi raja, kai si ilakokenna man Tuhan? Labo ipindona kerna kinibayaken doni, labo ipindona kerna kinirajanna kalak tatap ipasu-pasu Tuhan, la. Si ilakoken Tuhan kai? Sada ngenca, bereken man bangku, Tuhan, pemeteh ntah pe kepentaren e, gelah ngasup aku ndalanken sura-suraNdu guna ngkepkep kerna bangsaku enda. Si ipindona kepentaren. E makana, mari sidarami kepentaren e, sipindo man Tuhan alu tetap erkemalangen man baNa. Sipeduaken si perlu singetken kami arah bahan khotbahta enda. Adi si nina ndai Raja Salomo arah pengalamen kegeluhenna, ia ndatken kepentarenna arah orang tuana. E makana selaku orang tua i tengah-tengah jabu, selaku bapa ras nande, kita mempunyai tanggung jawab untuk memperlengkapi anak-anakta gelah pentar ndalani kegeluhenna. Berarti selaku orang tua, tanggung jawabta lanai bo terhadap memenuhi kebutuhan anak-anakta secara ekonomi. Mereken kesuksesan man bana secara doni la. Memenuhi kerna kebutuhan formal, tah pendidikenna meganjang, labo bias terjeng si e. Tetapi kebutuhan spiritual ras emosional ndai perlu siajarken i tengah-tengah jabu. Janah enda me si ilakoken kerna Raja Salomo. Idatkenna arah orang tuana Raja Daud. Erkemalangen ia man Tuhan, pentar ia man Tuhan. Si e kerina ialokenna arah pengajaren Raja Daud. Uga dage kita nandangi anak kempunta? Apa yang kita wariskan saat ini nandangi anak-anakta? Kai si warisken kita? Kai si enggo sibereken nandangi anak-anak? Lalah terjeng erta-erta doni enda si warisken, erbahanca ia rubat kenca berekenndu ertandu e. Ma em si terjadi, perban kai la lit pemeteh e si warisken, terjeng erta doni e ngenca. E maka i bas paksa enda, selaku orang tua, mulai benahi dari dirinta. Ula terjeng erta-erta kinibayaken pendidiken formal e si warisken man anak kempunta, tetapi wariskenlah kerna pemeteh kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Si peteluken si perlu isingetken kami akap kami i bas paksa enda. I bas kita enggo ngaloken kepentaren i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enggo nge kira-kira ngasup kita ngalaken kerina erbage-bage kegeluhen i bas kita ndalani wari-warinta? Banci saja lenga. E maka nterem kita enda, i bas kita ndalani kegeluhenta enda, kai-kai si reh, kai-kai si terjadi, mis kita kuncipen, enggo bage me ia. Em si terjadi i bas kegeluhenta, baru si pedua. Bayak pe kita mo, lanai siangka guna makeken kerna kinibayaken e. E makana, i bas paksa enda, adi memang tuhu-tuhu kepentaren e i bas kita, bicara kai gia si terjadi i bas geluhta, subuk i bas keriahen, bage pe kerna i bas karung ate si la bagi ukurta i bas kita ndalani wari-warinta. Pakeken kepentaren Tuhan, la banci la, kedamen pasti jadi sikerajangenta. E makana i bas situasi COVID-19 enda pe, nterem kita enda nungkun-nungkun i bas paksa enda. Di mana kuasa Tuhan? I ja kerna kekelengen Tuhan e? Di mana mujizat Tuhan? Engkai makana seh i bas paksa enda COVID tidak berhenti? Engkai makana ipediatna perpulungenna tetap gereja, ntah pe bersekutu i rumah masing-masing? I ja kuasa Dibata e kita? Sipeduaken banci saja gundari turah kebiaren-kebiaren i bas kita, subuk secara kesehatan, ekonomi, bage pe kerna persekolahan anak-anak, jadi kai nari gundari anak-anak teng, anak-anak kami enda tetangga. Enggo bage me ia, tetapi tek kami. Adi enggo kepentaren enda pagi ndemi kerna pusuhta, ndemi kerna kegeluhenta, lanai bo lit kari penungkunen-penungkunen si e i bas kita. Sebab kai? COVID-19 harus kita mempunyai pikiran positif menyatakan bahwa di dalam COVID-19 e pe kari pasti ada anugerah Tuhan nandangi kegeluhenku, nandangi isi jabungku, nandangi anak-anakku. Jadiken COVID-19 jadi berkat nandangi jabunta. E makana jadi kesempatan man banta untuk membuat suatu persekutuan-persekutuan i tengah-tengah jabu, sebab e kin memang biak kalak pentar. E makana perlu situhuna sirenungken i bas bahan khotbahta e, apakah kita enda termasuk orang pentar i bas menghadapi COVID-19, ntah kalak si uga nge kita enda? Mari sirenungken masing-masing. Si terakhir arah bahan khotbahta enda. Selaku kalak pentar, si enggo idemi kerna kepentaren i bas kegeluhenta, tek kami, berarti kita harus patuh nandangi protokol kesehatan. Sinen genduari kerna situasi sekelewetta. Sumatera Utara, Medan, bage pe Tanah Karo, adi provinsi-provinsi si deban, menurun kerna persentase peningkatan kerna COVID. Tetapi bas daerahta enda justru mengarah kepada peningkatan. Enda jadi sada perenungen man banta. E makana, ise je, ula sisalahken pemerintahta. Ula sisalahken kalak si deban si la beluh. Kita genduari sijagai. Jadilah kalak pentar. Adi ndarat kita, pake maskerta. Adi memang harus baba hand sanitizer. Adi lit je ingan cuci tangan, cuci tanganta. Gelah kai? Kita menjadi orang salah satu, menjadi garda terdepan untuk menyetop penyebaran karena COVID-19. Tuhan si masu-masu kita kerina, jadilah kalak pentar i bas jaman enda, alu erkemalangen setia muji ras mpermuliaken Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si enggo banci begiken kami. Kam e me ulu kepentaren i bas dalan geluh kami. Amin gia megati kinibayaken, jabaten, kehormaten, jadi perayaken kami, la erbahanca, la menjamini kami nggeluh i bas kedamen. Tapi adi kepentaren e tuhu-tuhu si ndemi kerna pusuh peraten kami, setia kami ndalani geluh kami, muji ras mpermuliaken Kam, tek kami, Tuhan, ngasup kami ngalaken kerina erbage-bage kegeluhen si jadi i bas kegeluhen kami, subuk i bas keriahen bage pe i bas kecedan ate, bage pe hal-hal si la bagi ukur kami, ngasup kami mengucap syukur, muji ras mpermuliaken Kam, sebab i bas kai si terjadi i bas kegeluhen kami e, banci kami ngidah bahwa kekelengen Tuhan tetap ndemi kerna kegeluhen kami selaku anak-anak. Ajari kami, Tuhan, gelah kami setia guna ndarami kepentaren e i bas kerina dampar geluh kami, alu tetap erkemalangen nandangi Kam. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar Anak Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.